makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynaldo Giao, Constantine Bless and Christopher Apimuar, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Rosario Edcardo, Roel and Renato Gasa, Corazon Marokut, Edna Ocampo, Marilu Abuda, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Mike, Eric Caliangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Juanita, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Erwin and Erwina, Jade, Jerome and Asmin, Roel Diwa, Andrew Maninang, Nicolas and Ami Sikat, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Annalyn and Joel Hinco, Chess and Meli Soriano, John and Juanita Mañalak, Rodel and Jinky Mañalak, Eduardo Gilas, Peter and Aurora Torla, Ben and Glo Torla, Erlinda Castro, Frederick and Cheng Castro, Cheryl Regala, Hasmin and Vong Minebes, Tess and Romeo Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, Joel and Han Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Adolfo Garcia, Rodrigo Ocampo, Bienvenido and Anicia Tungul, Braulio and Abreta Manlutak, Band 48 Lumanug, Edson and Eloisa Lumanug, Mike, Nico and Michael Bautista, Romeo, Tita, Erica and AJ Lumanug, Jess and Meli Soriano, Mike and Diane Marin, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, BNP Choir Family, Arturo Sr. and Christy Torres, James and Elisa Santiago, Jesus and Lourdes Ocampo, Reynaldo and Araceli Rason, Edgardo and Risa Ana Ramirez, Erg Stephen and Erdrey Lucas Ramirez, Aaron, Ayers, and Asel de los Reyes, Ivan James and Arsha Kyle Ababa, Marion Rason, Ariel and Daisy de los Reyes, Pedro and Uliana Salonga, Jensen and Carmina David, Crystal Micaela, Jenica Minia, Clark Jacob David, Manila family, Christopher Zenaida, Nicole and Kristen Cuenco, Remedios Tarok, Ched Alfonso, Moises and Israel Bigyan, Justin Baste family, Ocampo, Sotomango, Gueco David family, Karen, Christopher, Mary Ann, Gerano, Teresita, Angelito, Jeffrey, Winston, Jenna, Midel, Waylee, Ashley, Macy, Nulud, Bondok, Mangune, Hernandez, Sabado, Liangco and Salonga family, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, God's Love Choir, Opel Mendoza, Faustina and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alavanza, John Carlo and Trixie Alavanza, Evelyn and Nico Remio, Micaela Ocampo, Kyla, Angeline and Roland Kayanan. Para king birthday, Aisa Salonga, Edri J. Ben Ramirez, Rain Venice Ramirez, Pedro Salonga, Prince Marco San Antonio, Franz Miel Romero, Joan Antonio, Sharon Joshua Tolentino, Edmond de los Santos, Maria Roberta Malit, Maria Luisa Manalili. Para king wedding anniversary, Juan and Let Kaoleng, Joe and Beth Serrano. Para king safe trip nang Ronnie David, Gloria Doron. Para king makasubaling kayadwanan da ri Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Pinus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Edgardo Gaza, Ruth Ann and Leo Chris, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gasa, Kiana Cabilao, Florentino and Melba Suba, Eileen Gonzalez, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita and Nanita Rosario, Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Joy and Chi Carreon, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Christian and Jenaline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronnie Lo, Jennifer, Rin Jasper, and Conrado Bisda, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika, Alfredo Jr., and Alicia Kayanan, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Jazz Hinco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gasa, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Sina Ibon Lazatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Irvin, Christina, Clay, and Mark Ivan Sanchez, Bobby Albertiano, Froilan Dalit, Rodel and Chinky Manyalak, Jonathan, Beverly, Jervis, Ivan, and Scarlett Bautista, Narding and Teresing Bautista, Abner Eugene Gosum, Mark Kenner and Jeremy Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Francis Joy Ocampo, Patrick J. Serrano, Nova, Niel, Nicole, Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Ala, Jolie, and Celia Pineda, Sally Santos, Nesnes Sumang, Antoinette Tuazon, Julieta and Vivian Lapira, Andre Tiope, Josie Tolentino, Ronald Flores, John Vincent Malig, Crisar Colala, Sian David Agabao, John Albert Calma, Rodrigo Elman, Dalino Mangalino, Miles and Lolita Galang, Bimpa Galang, Jocelyn Heroso, Veronica De Leon, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Primo and Teodora Rodriguez, Precious Ella Yano, Lisel Kawuleng, Rangeli Roma, Regina Nulud, Lisandro and Lian Jan Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Joseph Alan and Katie Between, Layug family. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Marife Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonia Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Maño, Bonatina Sanchez, Armando Dungca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Grace Cancio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Eileen, Akiko Tsukamoto, Jordana Mezzetti, Gariel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcus Lopez, Louis Gozum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Vicel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Hinco, Maria Gracita Santiago, Angelita Dabu, Irene Usman, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Rebecca Clemente, Dorita Paguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Analisa de Guzman, Roel Maglalang, Marilu Maninang, Ravana Harris, Among Raul, Sel Gosioco, Ramon Tuazon, Teresita Salonga, Dominga Kayanan, Federico Sabado, Teresita and Angelito Mangune, Dominga Barbo, Anet Laquindanum, Jovencia Rivera, Jennifer Bautista, Carlos Casupanan, Marita Paule. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Amedala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirhilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Christina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Joel, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Angel, Eleno, Demetria, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Rodolfo, Luzviminda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermehilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Ryan, Miguel, Pasensia, Corazon, David, Jerry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, Annie and Jerry, Annie and John King, Meli, Reynaldo, Juanita, Alfredo Sr., Adelaida, Macario, Epifanio, Arsenia, Jerry, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Santiago, Corazon, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Josefina, Ruben Sr., Saturnino, Charmaine, Jeronimo, Roy, Manex, Jimmy, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo Sr., Elena, Reynaldo, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Archie, Nico, Estela, Catalina, Tecla, Ramon, Resgie, Benedicto, Arsenia, Jerry, Maria, Arsenio, Angel, Veronica, Felix, Magdalena, Abelardo, Rita, Francisco, Eugenio, Felipa, Rachel, Oscar, Epifanio, Cesar, Lourdes, Narciso, Orea, Benjamin, Cecilia, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeneline, Jesus, Trinidad, Roberto, Juana, Pedro, Carmen, Nelly, Rogelio, Ledelia, Jeffrey, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Aurea, Eulalia, Jose, Gracie, Romel, Medardo, Emerenciana, Salvador, Lucia, Jose, Reino, Ronnie, Ponciano, Juanita, Nenita, Lizel, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Jel, Virgilio, Roland, Angelita, Federico, Rosita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Cecilia, Alejandra, Francisco, Milagros, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Ruperto, Shirley, Antonio III, Jacqueline, Amelita Bundok, Vicente, Virgilio, Roland, Angelita, Federico, Rosita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Cecilia, Alejandra, Francisco, Milagros, Salvador, Romel, Teresita, Apolinaria, Elacio, Petronilia, Serafia, Pedro Sr., Zoilo, Crisanto, Amado, Rodrigo, Marlene, Enrique, Dominga, Raymundo, Dionisia, Rodelito, Emilio Galang, Antonio Aurora, Aisha Richdale, Juanito, Medardo, Romel, Elfrida Evangelista, Roberto, George, Teodora, Felmina, Bobet, Juan Lim, Cesario, Maribel, Cesar, Mateo, Jerome, Maria, Aldrin, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Erlinda, Isidro, Segunda, Alfredo, Barbara, Heriberto, Edward, Romeo, Tolentino, Romeo Mandap, Juanito, Sixta, Juan, Antolia, Noberto, Mark Anthony, Christina, Coronel, Agapito, Rosalina, Erjan, Ernesto Maglalang, Pedro, Loling, Eugenio, Antonia, Asuncion, Jasper, Charles, Fernando, Jeremias, Pascual Tayag, Ricardo, Catalina, Miguel, Edgardo, Emelda, Romeo, Antonio, Cipriano, Antonio, Nonoy, Felisa, Giorgio, David, Maria, Narciso, Mercedes, Carmeli, Justin, Jason, Janet, Jonel, Macario, Remehia, Pedro, Casimiro, Catalina, Narcisa, Leonardo, Gloria, Eddie, Roberto Jr., Clemente, Neil, Sazon, Jenny Manlutak, Felix, Trining, Gemini, Miguel, Sitang, Primo, Rosa, Maximo, Domingo Sr., Monico, Sonny, Pascual Sr., Catalina, Edgar, Claire Frances, Clarita, Macario, Dorotea, Mauricio, Maria Riza, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Emil, Rufino, Juana, Luz, Dailinda, Reynaldo, Hidencio, Corazon, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapabaluan tungkul king Rosario. Obat pu itamung Katoliko, pangadyan ya ing Rosario. Ing Rosario, king balu tamu, melimbag ya kanita pang bandang libutad ning siglo. Mekilala ya iti bilang pangadi da reng taung e biasang mamasa karing kasulatan. Dinalan 50 ibpa mi ing pangadyan da, gamit ing pakabuknul a lubid, ban ali la magkamali king bilang da ring ibpa mi bilang karelang panalangin. At kaybat na ning mapilan a panaun a milabas, miyabe ya ing Bapu Maria at ligaya, at ngening kasalukuyan, miyayaliwang pangadi ing miyabe king Rosario. Ing Rosario, bista't man alayu king Biblia, dapot ing kalamnan na ding Rosarios basi la king Biblia. Inya sat king balang pangadyan taya ing Rosario, kekatamu lang pigugunaman ing bie ning Ginu tamung Jesucristo at Birhen Maria. Ing mumunang misterios, yapin ing ding misterios king tula. Ing mumuna, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Lucas chapter 1, bersikulo 26 anggang 28. Inyang tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, Galilea, para munta kang Maria, at ngana ning anghel kang Maria, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at binendisyunan na kang e mu nanu." Ing kadua, ing pamandalo ning kakamal-kamalan a Birhen kang Isabel. Lucas chapter 1, bersikulo 39 anggang 41. Delawan neng Maria i Elizabeth a pinsan na, at kabud dimdam ne ing siwala nang Maria, ginalo ya ing anak atyu king atyan na, at ngana, "Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya ing anak a mibait keka." Ing katlu, ing pangabait nang Jesucristong Ginu tamu, Lucas chapter 2, bersikulo 7. At beit ne ing pangane nang anak a lalaki, binalut neng lampin, at kinera ne king lalabangan, uling alang lugal para karela king pipaglayunan. Kapat, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo, Lucas chapter 2, bersikulo 27 anggang 30. Jesus, dinaun de ding pengari na king templo, agpang king kautusan. I Simeon, king panagkat ning Banal a Espiritu, kitmuan ne at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, ngening tiparan mu ing kekang pangaku, paburen mu neng painawa ining kekang talasuyu, ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas. Ing kalima, ing pangayakit nang Jesus king templo, Lucas chapter 2, bersikulo 45 anggang 47. King katlung aldo, ikit de kilub ning templo, makalukluk yang kayabe da ring Judio at talaturu, makiramdam ya at mangutang karela. Mengapamulala la ding sablang mekaramdam kang Jesus king kabiasnan na at pakibat. Ing kaduang misteryo, ya pin ing sala. Mumuna, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan, Mateo chapter 3, kapitulo 16. Kabinyag nang Jesus, agad yang sinaka king danum, at mibuklat ya ing banua. Ikit ne ing Espiritu ning Dios, at kukuldas yang balamu metung a pati-pati, tinuklu ya keya. Ing kadua, ya pin ing kasal king Cana, Juan chapter 2, bersikulo 4 anggang 5, ampong 11. Inyang megisan ing alak at pepabalu nang ima nang Jesus kaya, nganang Jesus, "Babae, paburen mu, ing oras ku e pa dinatang." Nganang sinabing ima na karing ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Iti milyari karin Cana, Galilea. Iti ya ing mumunang milagru a depat nang Jesus. Karina pepakit ing kayupayan na, at iti meging dalan ne ning pamaniwala ra keya ding alagad na. Ing katlu, ing pangapayag ning kayarian ning Dios. Marcos chapter 1, bersikulo 14 anggang 15. Minta ya i Jesus Galilea at penaral na ing mayap a balita a ibat king Dios. Miras na ing mituldung panaun, nganang sinabi, at malapit ne ing kayarian ning Dios. Sisian yu la at painggulutan ding kekayung kasalanan, at maniwala kayu king mayap a balita. Kapat, ing pamanaliwan na aske Jesus. Lucas chapter 9, bersikulo 29 anggang 35. Kabang manalangin ya, minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. Ngana ning siwalang ibat king biga, "Iti ya ing Anak ku, ing kanakung pinili, pakiramdaman ye." Ing kalima, ing pangatatag ning banal a Eukaristia, Mateo chapter 26, bersikulo 26 anggang 27. Kabang mamangan la, kinangwa yang tinape i Jesus, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binye ne karing alagad na. Ngana, "Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ing kanakung katawan." Ing katlung misteryo, ya pin ing king lungkut. Mumuna, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Mateo chapter 26, bersikulo 39. Sinulung ya pang bagya at sinakab ya king gabun, at nganang menalangin, Ibpa ku, nung malyari, idayu me kanaku iting kopa, oneng aliwa ing kaburian ku, nune ing keka ya ing matupad. Kadua, ing pangabatbat nang Jesus, Mateo chapter 27, bersikulo 26. Pepabulus ne kanitang Pilato i Barabas, at pepabarug na ne mang latiko i Jesus, at saka ne binye karela, bareng ipaku king krus. Katlu, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Mateo chapter 27, bersikulo 28 anggang 29. Likas de kang Jesus ing imala na at pepasuluran deng balabal a misna kalutu king kule. Kaybat na nita, ginawa lang koronang suksuk a liniko at pinutung de kang Jesus at pepatalanan deng metung a timbu king gamat nang wanan. Kaybat siklod-siklod la arapan na at pisunu-sunu re, ngarang sasabi, "Luid ya ing ari da ring Judio." Kapat, ing pamamusan nang krus Jesus. Mateo chapter 27, bersikulo 31 anggang 32. Inyang tiknangan deng inunsultuan, likas de kang Jesus, likas de kang Jesus ing balabal at pepasulud dang pasibayu ing imala na at kaybat linwal de ban ipaku king krus. Kalwal da king siudad, asaganan de i Simon, pinilit deng memusan king krus nang Jesus. Kalima, ing pangamate nang Jesus king krus. Mateo chapter 27, bersikulo 50 anggang 51. Pasibayu yang kinulait masikan i Jesus at mepatad ya pangisnawa. Ketang penandit a ita, megabak ya ing kortina na ning templo, manibat babo angga lalam, minayun at mebangal la ding pantiun. Ing kapat a misteryos ya pin king ligaya. Mumuna, ing pangasubli nang mebie ning Ginu, Juan chapter 20, bersikulo 8. Linub ya naman itang aliwang alagad a minunang dinatang at ikit na ing meniwala ya. E ra pa aintindian kanita ing sasabian na ning kasulatan king kailangan yang subling mie i Jesus. Kadua, ing pamaitas na banua ning Ginu, Dapat, chapter 1, bersikulo 7 anggang 9. Pekibat nang Jesus karela, ing kayupayan nang Ibpa ku ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo. Oneng mikatmuan kayung Banal a Espiritu, at ikayu ding maging testigu ku anggana karing wakas ning yatu. Kaybat, mitas ya banua kabang makalawe la kang Jesus, at pimpana ne ning biga king panimanman da. Katlu, ing pamanipa ning Banal a Espiritu, Dapat chapter 2, bersikulo 3 anggang 4. Kaybat na nita, ikit da lang mikakalat ding balamu dilang api, at mikaatin ya kareti king tulid na ing balang katau. Mikatmuan la ngan king Banal a Espiritu, megumpisa lang migsalita karing miyayaliwang amanu, agpang king binye na karela ning Espiritu. Kapat, ing pangadala na banua ning Birhen Maria, Tesalonica 1, chapter 4, bersikulo 14. Maniwala tamu king mete ya i Jesus at sinubling mebie. Inya, maniwala tamu king pasublian na la namang mie ning Dios ding sablang mete at manalig kang Jesus ban iyabe na la keya. Kalima, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, Kapahayagan chapter 12, bersikulo 1. Kanita linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda, metung yang babaing makaimalan king aldo, at makatuklu babo na ning bulan, at atin yang 12 batuin ing koronang atyu king buntuk na. Ing Rosario, bista man ala yu king Biblia, dapot ing kalamnan na deng misterios, basi la king Biblia, inya sa king balang pangadyan taya ing Rosario, kekatamu lang pigugunaman ing bie ning Ginu tamung Jesucristo at Birhen Maria. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mananu na sanang ikayu ngan, pilinan na ko ning Dios, miligtas kapamilatan nang Jesucristo, ing sinubli nang mebie Ginu, at makapakirake kayu king alang anggang ligaya. I Jesus a Ginu tamu, manatili ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Abe-abe tamu pung magpasalamat king Ginu, kapamilatan na ning misa, ausan dang Eukaristia, buri na sabian ning Eukaristia, pamipasalamat. Ya pu ing pekatema ning kekatamung misa ngeni, mabiasa tamu sanang babalikid king kekatamung pipumpunan, king kekatamung penibatan. Bang kanita lalung misaplala ing kekatamung kasalpantayanan. Aduan tamu ngeni king Ginu, ing pakayapan na katamu king sakit ning pamikasala. Yagkas taya ngening miyagnanagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kekatamung kasalanan, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a bugtung Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a malugud king tau at Ibpa ring kalulu, ing kasalanan ngangatngatan no ring pusu mi, ding bie mi at ing kekaming yatu. Busnan mung itumpak nong Jesus a Anak mu ring gamat na kekami, ban padalisayan na kami't ibalik king sadya ming kaganapan. Busnan mung ing ganakan at patawad tagkilan na kami king kekang kasakitan at kesiasan, karing sakit a gigitis kekami, king kaplas ning keyalan kapanayan. Busnan mung itumpak ko ring gamat na kekami, karing kapatad mi at king yatu, ban pakayapan na kami't iligtas, ban makabie keng papuri keka, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua rang libru ding Ari. I Naaman, dinulung ya king ilug, at miglungad yang pitung ukdu king Jordan. Antimo ing penabilin na keyang Eliseo. At misubling pasibayu ing keyang laman, melinis antimo ing laman ning metung a bingut. King pamagbalik na kang Eliseo, kambe ring sablang mamantabe keya, melaus ya kilub bale, at king arapan nang Eliseo, nganang migsalita, Ngeni ku akikilala king alang aliwang Dios king mabilug a yatu, nune mu ing Dios ning Israel. Ngeni tanggap ko sanang metung a regalu kening kekong talasuyu. Dapot i Eliseo nganang mekibat, Nung makananu yang mabie ing Ginung kakung susuyuan, makanyan kung tanggap e nanu man. I Naaman pamilitan neng tanggap, dapot tinanggi ya i Eliseo. I Naaman nganang sinabi kaniti, Anti na ning e ko bisa, paintulut yu kening kekong talasuyu ing mipagkalubanan yang gabun a agyu rang idala ring aduang asno. Uling ing kekong talasuyu, kapilan man e ne malyaring mampang ain a darulukan, o kaya nanumang sakripisyu king aliwang dios, nune mu king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabilug a yatu pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampon katapatan. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ganakan me i Jesucristo a sinubling mebie at menibat king lahi nang Aring David. Ya ing mayap a balitang panaral ku, magkakasakit ku at makatanikala anting kriminal, uling panaral ke ing mayap a balita. Dapot ing amanu ning Dios e malyaring itanikala. Pibabatan ku ing sablang bage, alang-alang karing pinili ning Dios, ban kamtan da naman ing kaligtasan a manibat kang Kristo Jesus, at ing ligayang alang kapupusan. Tutu ya iting kasebian, nung mete tamung kayabe na, mie tamu namang kayabe na, nung manatili tamung mibabata, makipag-ari tamu namang kayabe na, nung isakwil taya, isakwil na katamu mu naman, nung e tamu tune tapat, iya, manatili yang tapat, uling e na asakwil ing sarili na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan yu ing sablang mangapalyari, uling iti ya ing buri ning Dios king pangayabe yu kang Kristo Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakbe nang Jesus papunta king Jerusalem, dinalan ya king anggana ning Samaria at ning Galilea. Inyang dinatang ya king metung a baryu, selubung na de ring 10 leprosuan. Tinuknang lang makarayung bagya at kinulait la keya, "Jesus, Ginu, malunus ka kekami." Inyang ikit nong Jesus, sinabi na karela, "Lumakad kayu at pakit ko karing saserdote." Kabang dalan, kinayap la. Inyang apansingan ning metung karela ing kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya arapan nang Jesus at pepasalamat ya keya. Ing taung iti metung yang Samaritana. "E la wari 10 ring kinayap?" nganang kinutang Jesus. "Nu la karin ding siyam? Ala waring migbalik a minye kapurian king Dios, subali mu kaniting dayuan?" At nganang Jesus keya, "Talakad ka at mako na ka, kinayap ka uli na ning kasalpantayanan mu." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Nu la karin ding siyam a pepakayapan nang Jesus? Ing Samaritana mu wari, ing minye kapurian king Ginu at pepasalamat. Mititipun tamu pu ngeni, sabi ku pin nandin, kapamilatan ning misa, a ing talagang lagyu na o aus tamu king misa, Eucharist, a buri nang sabian, thanksgiving, pamipasalamat. Nya ing apili ku pung pigunaman tamu, e mu itang magpasalamat, nune bie pamipasalamat. Nune itang mapagpasalamat. Uling neng kai, biasa tamung magpasalamat. Tuturuanan yu reng anak yu, o nanu sabian mu patse atin lang binye kaya, "Thank you pu." Oneng, ing buri kung pigunaman tamu, ing bie tamu metung yang pasasalamat, metung yang ugali ing kekatamung pamipasalamat, mapagpasalamat tamu, at nanu ya pu ing kabaldugan na ning tune magpasalamat. Aganaka ke pu itang atin ku. Atin kami pung family friend, kayari-yari na ning atin ku, linub de king bangku. Kaybat na ning after 1 month, magsweldu ya, aisip na, "Ati ku kanita Bataan, aku kay anak-anak ku, Amu, ngana, atin kang akit a kaikyan, ana, tabang talangka, ana, itang pisit. Pagdala mu ku, ana, nanan me aku. Balu ku, e ne man masyadung maburi kanita. Ali, ana, bie ke ketang milub, itang kaluguran tamu, ana, milub kanaku king bangku, ana. Nang kai kanita, mipaintagun, migbakasyun kanita, tiki na ku, minta kami ketang bale na nitang kaluguran mi. Pangaras mi karin, ikit na kami, ana, "O, mapanam mipasyal kayu," ana. "Ali pu, kikilalanan mi pu itang saup mu kanaku," ana. Nya kaybat, binye no kareta, uling maburi ya keng tabang talangka, binye na lo, "O, reni pu reng paburitu yu," ana. "Ot migabala ka pa," ana. King kamatutuanan, ana, last week, ana, migpasalamat na ka kanaku. "Aba, makananu ku pu migpasalamat, ngeni ku pa pu minta," ana. "Ali," ana, "akung minta king bangku, pangaras karin, kinumusta da ka, ing metung ya mu ing karelang sasabian. Apagkatiwalan da kayu, on time kang palaging lulub, masipag ka, o ita ing binye mung pasasalamat kanaku. Uling itang gewa mung mayap, metung yang kapurian kanaku." Kaluguran kung kapatad, ing pamipasalamat pu purmerung puntu, pamangilala king grasya na ning Dios. Pamangilala king biyaya a binye na kekatamu ning Ginu. Balu tamu pu nung nanu ing grasyang babie na kekatamu ning Ginu? O paminsan-minsan mu ing grasyang babie na kekatamu? Our whole life is a thanksgiving. Ing mabilug tamung pamibiebie, itang marok, itang mayap, itang buri tamu, itang e tamu buri, kegana-ganang yan dapat tamung ipagpasalamat, uling aliwa ya ing planu ning Dios kekatamu. Neng kai makapagmulala, atin kung kakilala, misakitan ya, angga king mete ya. Pero ba ya mete, maginakit ya king Ginu. Sisimba ne man kanu aldo-aldo, mangadi ne man kanu aldo-aldo, obat pepaburen neng misakitan ya. E ne akilala, baka itang e tamu buring malyari kekatamu, metung yang grasya. Antimo aku, bat ku mu naman keng sakit at kasalukuyan, buri ku pang mag-normalize ing kanakung daya. Nya, adwa na kung beses migbalik king ospital, ing metung pu nakadwa na, kayagnan ke pa pu ya mung rau. Pero, king kanakung pamigunam, balamu wari lalu kung milapit king Ginu. Uling potang lawen me itang positibu, pota atin yang tuturu kekatamu, pota retang aliwang taung kakilala tamu, dirinan nong chance, dirinan nong paralan, bang kanita ipakit da ing lugud karing paratang tau. Antimo mika-COVID, ala yang tiru kekatamu ing Ginu. Mapalyari sabian tamu ing COVID, pahirap siya sa atin. Pero, e taya man buri ing COVID. Sana ing lawen tamu itang positibu na nita, baka atin yang tuturu kekatamu ing COVID a malyaring kailangan tamu panyatang na ning panaun. Nya, o ita pu ing purmero. Let us be aware that everything is grace. Manibat king pamibiebie tamu, bayu tamu pa mebie, binie na ne ing yatu kekatamu. Kabait-bait tamu, atin tanang dakal a pasalamat. Mebie tamu, atin tamung hangin a Anung tang mangisnawa, atin tamung disnan a pamangan kapamilatan da reng miyayaliwang asan o miyayaliwang tanaman, a karin manibatan ing kekatamung pamangan. Pasasalamat. Nya ing bie tamu e mu magpasalamat, nune kailangan mapagpasalamat tamu. We should be thanksgiver, e mu paminsan-minsan. Obat reng aliwa, e la biasang magpasalamat. Potang ikua da na itang buri na, "Goodbye, Jesus." Patse da ikua itang buri da, "Goodbye, Jesus." Antimo itang sinabi ku kanita, e mipanusinan ketang binye na, meginagit ya king Ginu. Itang metung naman, ing binye na ning Ginu, aliwa itang adwa nang talaga. Pero dirinan neng another grace, e na kinilala. Nya ita ing primerung punto, let us be aware that everything is grace, at pauli na nita, our life should be a continuous blessing and therefore a continuous thanksgiving to God. Pangadwa pu, atin tamu pung kasabian king Tagalog, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Ita pung purmeru, yang gawan kung ikaduang puntu, lumingon sa pinanggalingan. Patse kinilala mu itang grasya na ning Dios kekatamu, kailangan magbalik ka kaya, lumingon ka sa pinanggalingan. O ita ing gewa na nitang metung a ketong, melikid yang pasibayu. Ketang first reading, o ita ing gewa nang Naaman. I Naaman, e na sana, maginakit ya sana, pero simapat ing tau, sinaub kaya bang kanita gawa na itang papagawa na kaya ning Ginu. Nanu ing gewa da patse migpasalamat ka? Magbalik ka king pupumpunan na ning grasya. At uling all grace comes from God, e tamu kakaliwan magbalik. Nung lawen tamu pu, ana ning Ginu, nukarin la ring siyam? Mapalyaring tiparan da retang siyam itang papagawa na ning Apung Ginu karela. Nanu ing pagawa na? Mag-report kayu kang among ara. Bang kanita officially tanggapan da ka. Mapalyaring gewa da ita, oneng itang metung Samaritano ya pa mu, kalaban de reng Judio, migbalik ya pa mu. Siguru kaybat nang migpasalamat king Ginu, kanita ya minta mig-report. Nanu pu ing buri kung lawen keni? Lumingon sa pinanggalingan. Ngeni pu, medyu kutang ku, obat sisimba tamu neng Domingo? Uling obligasyon? Uling lay minister ka? Uling ika ing lector? Uling ika ing choir? Parti ne kaya ning bie mu ing misa? Nung ika mapagpasalamat ka, every time you have a chance to go to Mass, gawan mu. Bang kanita, magbalik ka king pipumpunan na ning grasya. Magbalik tamu kaya. Patse itang pamipasalamat tamu, e na katamu binalik king Ginu. Balamu ala yang kwenta. Uling neng kai e miraras king Ginu. Uling neng kai, ing grasya na ning Ginu, paparala na kareng aliwang tau. Pero e miraras king Ginu. Magpasalamat tamu, wa. Oneng just to fulfill something. O ita ing kulang da retang siyam, mapalyaring migbalik la karin. Banta mag-report la, pero kaybat na nita, migbalik la kayaking Ginu. Sana migbalik la. Oneng itang metung, Samaritano ya, ba, ikit na, kinayap ya. Kaybat ing minuna nang pintalan, itang migpakayap kaya, Jesus. At marahil kaybat na nita, kanita ya mig-report. First things first. Minuna ya ing Ginu. At uli na ning kayang pamipasalamat, uling belikdan ne i Jesus. O ita pu ing katlo, miras ya, makararating sa kanyang paroroonan. Ing bie tamu metung ya pung pamaglakbe, nukarin tamu papunta talaga king Ginu. Our only direction is to go back to God. Ining e na balu nitang Samaritano, uling migbalik ya king Ginu at pemintuan ne ing Ginu. Pepakayap na kaning kekang kasalpantayanan. Pauli na nita, siguru, minaliwa ya bie. He was converted. At linapit ya king Ginu. At sana mibie-bie yang malapit king Ginu. Mibie yang susuyu king Ginu, king kekaban na ning kayang pamibie-bie. Nanu pu ing milyari kanita keya? Miras ya king kayang paroroonan. Nukarin tamu pu papunta talaga? King Ginu. Ing kekatamung pamipasalamat sana e tutuknang karetang tutubud na ning Ginu kekatamu, nune kailangan miras king Ginu. Nanu pu ing buri ku sabian? Uling ing akakit tamung sasaup kekatamu reng tau, keng kaparatang tau. Pero sana miras king Ginu. Nung sinaupan yu ku, salamat sa Dios. Salamat mu naman kekayu. Uling menalig kayu king Ginu, bang iyatad kanaku itang kasaupan yu. Sana aku, wa, e da ko babawal magpasalamat kareng taung susugu na ning Dios kekatamu. Pero dapat e tutuknang karin ing kekatamung pamipasalamat, kailangan munta king Ginu. Because the real source of all graces is God. Sana miras ngan karin ing kekatamung pamipasalamat. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Ibpa tang atyu banua, a malambat nang linugud kekatamu bayu taya pa malyaring luguran at mitimawa kekatamu, kapamilatan nang Jesucristo. Nga tamung manalangin keya, Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Ulitan taya pu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban ing malugud tang Dios, panuanan ne, para king sablang binie na kekatamu, ing lugud ning Dios, ing bie ning Dios, ing pamanantabe na't sikanan ning Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatang pengari, at ding anggang meging mayap kekatamu, Ban ing Ibpang atyu banua, panuanan no ngan at papanatilian king lugud na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kekatang kabalen at ing kekatang bansa, ban ing Dios gawan na katamung mitmung kapasalamatan karing minuna na kekatamu, para king pibandian ning kultura a amana ta karela at king kasalpantayanan a pepayabut da kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para karing kalulu o daralan kasakitan king karelang katawan, ban ing malingap a Dios panuanan no ngan, ban king kapasalamatan king kekatamung tinggap, ipagdala ta lang lugud, katimawan, at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Para kaniting komunidad at Kristiana, ban ing Ibpang atyu banua panuanan na kata ngan, ban abalu ta keya ing kabalugan ning kayapan, kayapan a lub at kapasalamatan, at apayabut ta iti karing kekatang anak at kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ke king lugud mu. Aduan tamu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O mayap a lub at malugud a Dios, anti na ning tinanggap keng alang bayad keka, alang bayad kami naman sanang mamie at mirake, ban ditak mu man makapakiwangis kami keka, at king wangis ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. Amen. Ipuri ka, O Dios, ipuri ka. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, pagmasusyan na ing pamipasalamat nang Jesus a Anak mu. Kareting tanda ning tinape at alak, ipaintulut mung purian da ka at pasalamatan, ban king upayang kapamilatan ning keyang pamailasa, apagtagumpen mi ing kasakitan at kapamilatan ning keyang pamanyubling mebie. Akamtan mi ing tetagan mie at mikapnuan ing sablang dapat mi king degula ning lugud ning Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ginu, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait king pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus kami king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita makiagum kami karing anghel at santo, kabang daralit da ing alang anggang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat da kang purian ning meto yatu uling king kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu sana king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi. A minutus kekami ban pagmasusyan mi at iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye na karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan mu la ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna kambe nang Maria, kapilan man Birhen at Indu ning Dios, kambe ning nuan mung apostol at maligayang martires, kambe ning sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo at pari, at ding mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung kapakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasusaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawanan at meyangu na bie, at ding sablang mematula at memun na keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimong metung nang balayan a magpasalamat ning Ginu, ipasyag tamu ngeni ing kekatamung lugud keya, kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mu yang pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Anuncianos divina in amore. Where there is hatred, let me sow love. Where there is misery, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, Divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, understood as to understand, to be loved as to love, as to love, for it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, it is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again to eternal life. Signore, rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me, Signore, make me an instrument of your Mayap a kaorasan pu kekayu ngan, pakamalan a kaparokya at kabalen. Mumuna pung dili, pabalu mi pu king sabla a ing kekatamung live streaming kareng misa, maganap namu pu king aldo Miyerkules, Biyernes, Sabado at Domingo, at karing aldo atin tamu pung triduo at novena at maulagang katatagan. Agkatan da ko pung magbalik na king sadya tamung pamanyimba at pamanalangin keni king kekatamung bale dalanginan, keti bale matua tamu king Betis Heritage Church. Kadua pu, nung kekayu mu naman pung apansin, king arap na pu ning pisamban, atilu pu ring kapatad tamu ibat king parokya nang San Pedro Calungsod, Santa Catalina, Minalin, king pamaningat na ning metung a paring sasaup mu naman pu kekatamu, i Father Jason Canlas. Iti pung parokya ing pekabayung dili karing anggang parokya keng mabilug a Pampanga. Ati la pu keti ban ialuk da pu kekatamu ring kandila a ila pu mismu ring ginawa, a magkaulagang 100 pesos balang metung. Ing alikum da pung pondu, magamit pu king pamagpatalakad da king bayu rang pisamban a kasalukuyang magagawa. Sana pu asaupan tala king pangatupad ning karelang pangarap a pisamban. Katlu pu, masaya tamu pu namang pabalu king sabla a king daratang a November 1 to 10, mibalik na pu ing misa para karing pakamalan tamung meyangu na bie, king kilub na pu ning Betis Catholic Cemetery, king ganap a 5 o'clock ning gatpanapun. Dakal pung salamat, isundu tamu pu ing pamanalangin para king malagwa nang kapaldan nang Among Raul. Pasalamat tamu pu king Dios king matagumpe nang operasyun anyang milabasang Miyerkules. Isundu tamu pung pamaningat lalu karing kekatamung katawan at kapaligiran. Pangadyan taya pu ing banal a Rosario aldo-aldo para king kapayapan ning yatu. Ingat pu at mipapangadi. Signed, Reverend Father Gian P. Sagum, Parochial Administrator. Manalangin tamu. Malugud a Ibpa, nanu pang arapat ming mitmung tula, nune ing munye kapasalamatan keka, uyab ning pamakipagsalita mu kekami. Kapamilatan nang Jesus, at ning pamibayu mu king kekeng sikanan, kapamilatan ning keyang tinape at ning bie. Mananu na sanang ding sabla mung amanu at dapat at ding kabilugan ming bie, maging metung lang regalu karing makapadurut kekami, anting metung a dapat kapasalamatan keka, a Dios mi manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, bat isundu ing kapasalamatan at pamanyuyu king Ginu. Salamat king Dios.